Nag-i-echo. Okay. Okay na. Hello. May pagmanin nga agsapa tayo. Amin kakabsat. Dakay nga nayat nga agdingdingeg. Iti dito nga radio tayo. Radio Sagada 104.7 na FM. Kablawang ka manan. Itinimbag nga agsapa nga awan labas na. Sa tinuman ti ayan nyo. At manen, di kabsat yung titangatan ni Brother Yo Johnny Bangsoy, tapno umay manen, mangkadkadwa ka na kayo. Mangibingay, karagiti adal na mabaling na pag-aadalan tayo, pagnunumuan tayo, kas dumakil lang tayo. Then, panag-mature tayo, iti makunang abiyag ti Kristiyano. Kete, ala, sakbay nga intay irugi dito nga adal tayo. Irugi tayo man pa iti may isang kararag. So, makipagkararag kayo kanyat. Managayat, kin managparabor, Diyos mi, agyaman kami manen, iti dito nga gundaway. Agyaman kami, ti panangipalubos mo, tamadanon mi manen, dito nga aldaw iti Sabado, nga iti kalaksidan, nagito'y da nga nahang nga napintas nga tiyempo wenno panawon ket adtoy kami nga nasalunat si kakaradkad lang takit tapo bendisyonam daytoy nga opportunity nga inpaay mo kada kami kadi tapno daytoy nga kami pag-aadalan ket adda nga makaipaay kadi iti napatug si bibiyag nga adal iti tunggal maysa kada kami nang runa dagitoy da nga agdengeg nga iso nga mangsubsubaybay iti daytoy nga programa ket Lord adda kadi nga sikati mangionos iti amin tapno daytoy nga programa daytoy nga panakairugina gana panakaipalpas na ket awan iti interruption awan iti aberya no ket Lord sikati may dayaw ken may tan-o kura iti daytoy nga radio station madama ti panagkutikot ti technician iti daytoy nga daytoy nga station ket Lord sikati mangited iti wisdom ken knowledge ken kuana kabailan no tapno adda nga matameng na ma-maintain na dagitoy nga rebel na nga maintain na rin na para iti panakaipatangatan dagitoy da nga mabalin nga may on the air para iti pagsayatan iti kaadwan ala si kalata ti adda nga mang bayabay mang putiktal iti tunggal may sa kada kami sa dinuman ti ayan niyo apo itultuloy mo nga agbungan na kami iti panakabalin mo tapno iti daytoy nga kinadelikadon ti panawon ket natalged kami amin apada-pada madayaw ka ket Lord amin nagitoy kamang ni itinagan ti anak mo ni Jesus. Amen ken amen. Alang kapsat, ita aldaw iti Sabado ket entay pagtutungtungan ket daytoy man makunang forgiveness. Idi napalabas nga Sabado kapsat ket entay pinagadalan o inadal ti repentance nga isu iti umuna o first step iti panakapakawan. Nga daytoy nga repentance ket isu iti panangamiris iti nagbasulan panangibabawi nga si pupuso daytoy nga repentance ket daytoy nga repentance masapol nga aksyonan tayo masapol i-apply tayo iti biyan tapno adda ti pagturungan na daytoy repentance aduda ti agbabawi nga agbabawi dalang iti panunot ken sao saan damet nga aksyonan daydi panagbabawi da nga kaslakuma dayjay biag iti prodigal son nga iti dayjay nga prodigal son nga idi na miris na nga isuket nagbasol panaginasgasto ti kwartana kadagiti banbanag nawan iti kaisiskan na amiris na ita kamalina ket nagbabawi ket iti nga panagbabawi na inaksyonan na nagsubli kini amana ket dimawat iti pamakawan kasta ti kayat na nga ibaga iti repentance ng hamsat nga iso iti number 1 nga first step daytoy forgiveness. Wen katala untay marod talantanen daytoy nga forgiveness nga babaen iti daytoy panagbasol iti maysa nga tao ket inmay iti basol iti sangalubungan. Sin is the one thing that will keep man out of heaven. Heaven is a holy place in nothing evil shall enter there. Nasantuan unay iti langit kakabsat.
katawan iti uray anya nga basol, uray kasano kabasit na nga basol, awan iti makauneg sa jay gaputan na santuan iti langit. Ket ti tulbek na ito'y tapno makapantayo ijay langit ket iso daytoy forgiveness. Awan ti makapan ijay nga saan nga mapakawan. Iso nga kasapulan tayo iti forgiveness. If God forgives our sins, then no one will be able to prevent us from entering heaven. No pinakawan na tayo ti Apo ni Apo, awang garod ti rason, tapno saan tayo nga makapang ijay langit. Dito iti maysa nga importante nga tayo adalan. To sinful man, forgiveness becomes the most important problem in life. Ti kinamanagbasol iti tao ket isu iti kangrunaan nga importante launay nga problema ti tao iti daytoy nga biag. No kadagiti kaduan sanda nga problema gapota sanda nga ma-realize iti langit ken impyerno. Ngem dagiti makaawat iti sasaw ti Apo, dagiti nangakseptar iti sao ti Apo nalawag unay kadakwada daytoy langit ken impyerno nga sasawon na iti Biblia. Ket gapota nalawag kadakwada iti langit ken impyerno ikagumaan da nga rod. Aramidon da nga rod iti amin nga aramidon da tapno isigurado da nga ijay langit iti pagturungan da. Iti Old Testament kitadda iti talo nga kayat nga kayat nga ibaga iti forgiveness. One ti maysa ket kayat nga ibaga nga cover to cover. Yeah? Cover na di jay basol. Ti maysa ket to lift away. Papanawin in di maysa ket to send away. Numamin na gito'y naramidon na iti Old Testament ket saan nga makadalos iti basol ta kubkuburan na lang iti basol. Ngem dijay effect iti basol at dalata. Iso nga kunana iti Acts 16. Iti Acts 17. 17 verse 30. In the past, God overlooks such ignorance, but He commands all people everywhere to repent. Ayan. Nuido muna na nga panahon kasla nga saan nga pinanpansin ni Apo Dios dagitoy da nga araramidon ti tao, dagitoy da nga panagparpartida, panagitidaton da kadagiti animal, tapno makuveran iti basol da. Ngem idi may ni Jesus, idi natay ni Jesus, na sakripisyo ni Jesus, tapno masubot ti tao iti sa lubungan saanen nga palubosan ti Dios dayta. Isu nga kunana iti daytoy Acts 17 verse 30. In the past, God overlooked such ignorance, but now He commands all people everywhere to repent. Ita, nalawag dayta kakabsat nga biling ti Dios kadagiti amin nga tattao intero nga lubong nga agbabawi. Ket iti New Testament, forgiveness is the separation of the sinner from his sins through the sacrifice of Christ in upon the ground of pure grace. Yeah? Iti New Testament, ket isu dijay iti forgiveness, ket isu dijay pag nakaisina, manipod iti basol. No napakawanta na isina ta iti basol, ket talikudan dijay nga nagbasulan. Tapno ni Jesus isu iti kamangan tababaen iti sakripisyo ni Jesus. Iti batay iti sigun iti grasyan ti Dios ket mapakawan iti tao. So, sino ti author iti forgiveness? Sino ti aking panunot iti forgiveness? Awan sa bali kakabsat no hanga iti Dios. Since the sinner has broken the law of God, only God can forgive sin.
No da tayo ket sinalungasin tayo iti paglintigan iti Dios uno iti sao iti Dios, ti Dios isulaen iti makapakawan iti basol. If you steal my hammer, I can forgive you for that. But if you break the law of the Philippines, I cannot forgive you for that. It's the law of the Philippines that will forgive you. And when you break the law of God, no man can forgive you. Only God can forgive you. No sinalangasin mo iti lintag ti Dios laeng iso iti makapakawan ken ka. Sublang tayo DJ ko na nga example. Nga no tinakaw mo iti martilyo. No tinakaw mo iti martilyo ket mabalin nga mapakawan ko si ka. Ngayon, mo agdarumak nakabasol ka iti lintag ti Pilipinas. Iti panagtakaw. Ket ti Pilipinas isumat iti mangpakawan kan ka, babaon iti panusa. Ket gaputa ko ng ti Diyos nga thou shall not steal. Lintog na rod dayta iti Diyos. Kaya't na nga sawen nga daytoy nga panagtakaw iti martilyo, dumawat ka iti pamakawan ijay tao nga nagtakawan, kung dumawat ka met iti pamakawan iti Diyos. Tako na thou shall not steal. Ngam nagtakaw ka. Uray mo martilyo lang. Titinakaw mo. Taawan na idumana, dijay nagtakaw iti barya, kung nagtakaw iti milyon ijay bangko. Parihas dayta nga takaw kakabsat. So nga iti Luke 7:49, kung na begin to see within themselves that who is this that forgiveth sin? Idi nakita da ni Jesus nga nang pakawan iti basol kuna nga apay sino daytoy nga mangpakawan iti basol. Napasamak daytoy kakabsat idi ti maysa nga babae ket napan kini Jesus, napan na in bukbok ti bangbanglo iti saka ni Jesus sana pinumpunasan iti buok na. Ket idindilaw dagiti tattao kinuna ni Jesus, napakawan ti basol mo. Your sins have been forgiven. Iti Diyos, but in case iti both daytoy nga obserbasyon dagiti Hudyo ket correct nga only God can forgive sin. Never go to human being for forgiveness. Go directly to the one you sin against it. Gapo at iti Diyos iti linabsin tayo, iso na nga rod iti dumawatan tayo iti pamakawan. Iti 1 John 1:9 verse 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. Ayan. Iso nga, kunana dito, no, dumawat tayo iti pamakawan, no, ikumpisar tayo iti basol tayo, ket iso na mapagtalkan na mangpakawan kada tayo. He, the Lord God, the only one, the giver of the law, is willing to forgive anyone who repent from their sins. Madadaan ti Diyos kakabsat nga mangpakawan iti sinuman nga dumawat iti pamakawan na. Because Jesus is both God and the Son of God, He has been appointed to forgive sin. Nya, na ito, kini Jesus iti karbungan nga mangpakawan iti basol. Gaputa isuna, ket anak iti Dios. Iti Acts 5, verse 31, Him hath God exalted with His right hand to be a prince and a savior, for to give repentance to Israel and forgiveness of sins. Ni Jesus titoktokoyo na dati kakabsat nga iso nga intag ay ti Diyos iti makanawan nga ima na. Iso nga prinsipi ken mangisalakan. Tapno mangted iti repentance para iti Israel ken panakapakawan dagiti basbasol. So, daita, iti author, iti forgiveness, nga awan sa bali, no saan nga ni Apo Dios. Anya, iti
channel iti forgiveness or the way of forgiveness. Mani channelan tayo iti forgiveness. Iti Acts 13:38, be it known unto you therefore, men and brethren, that through this man, ni Jesus Christ, ibagbagan na ito, is preached unto you the forgiveness of sin. So, babaon kini Jesus. Babaon kini Jesus kakabsat, iso iti pakai-chanelan iti forgiveness. Pakai-dalanan iti pamakawan. Ulit kakabsat, dati ko na iti Acts 13:38. Be it known unto you therefore, men and brethren, that through this man, Jesus Christ, is preached unto you the forgiveness of sin. Babaen, iti daytoy nga tao, maipakaammo ka na kayo, ti pannakapakawan ti basol. Jesus is not here bodily today, but He is here invisibly ready to forgive each one of us. Awan man isuna kadagitoy nga panawin nga makikita tayo, ng adda isuna. Hantay lang nga makita, adda isuna through the presence of the Holy Spirit nga adda madadaan na mangpakawan kada tayo no dumawat tayo iti pamakawan na. We can close our eyes right now and tell Him all about our sins, and I will forgive us. Sa di naman ti ayan mo kakabsat, sa adantay ayan tayo, mabalintay lata nga dumawat iti pamakawan no malagip tayo. Nga iti napalabas kat adati kastoy, kasjay nga nagbasulan tayo, mabalintay lata nga idawat dayta iti pamakawan. Sa dinuman ti ayan tayo. Forgiveness cannot be found in any church, sacrament, or ordinance, but is found in Christ alone. Saan nga ti simbahan ti makapakawan? Saan nga ti sacrament or rituals? Or anyan ta nga aramidan? Uray pa hindi jay panagpiniting siya nga panangilan sa iti cross, agpailan sa iti cross. Saan nga dayta ti makapakawan iti basol? Only Christ. It is found only in Christ. Yan. Di ko na iti nasantuan na surat kakabsat. Di may isang punto dito kakabsat ket the foundation of forgiveness. Anya tinakaibasaran iti pamakawan. Forgiveness is bestowed on the ground of the Lord's compassion. So, babaon iti ayat. Iti ayat ti Diyos, dayta ti nakaibasaran iti forgiveness wenno pamakawan. Kaskunana, iti Psalm 78 verse 38. But He, being full of compassion, forgive their iniquity and destroyed them not. So, gapo, iti naindaklan ayat iti Diyos, pinakawan na, dagiti aming nga nagbasbasulan daken, saan na nga dinadaol ida. Ayan. Natanti ko na, iti na ito'y Salmo 78 verse 38. But He, being full of compassion, forgive their iniquities and destroyed them not. May kadwa nga basaran na ito'y forgiveness is bestowed on the ground of divine justice. Wow. Gapo iti nailangitan na hustisya, nasagraduan na hustisya, nasantuan na hustisya, iso nga adda iti forgiveness. Iti 1 John 1:9, faithful and just to forgive. Mapagtalkan kung mapannamnamaan ti Diyos na mapakawan. God can forgive sin and yet remain holy and just. Pakawanin nyo tayo. Karang iti amin nga nagbasulan tayo nga magtali na isuna nga nasantuan. Ti may katlo nga naibasaran na dati forgiveness. Forgiveness is bestowed on the basis of the blood of Christ. So,
gapo iti dara ni Jesus. Na iti Ephesians 1 verse 7 kunana, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins. Nga iso na naadaan tayo iti pan nakasubot. Manasubot tayo babaeng iti dara na through His blood. Iti dara na nga iso iti pan nakapakawan iti basbasol. By blood is meant that propitiatory work of Christ on the cross. He shed His blood as a ransom in complete payment for our eternal redemption. Nga daytoy panakailan sa ni Jesus iti cross ket nagsayasa iti dara na tapno maan-anay ti panakasubot ti tao, panakasubot na iti basod. God has decreed that the soul that sinneth shall die. Ada na surat iti nasantuan nga surat nga ti basol nga ti kararwa nga agbasol ket matay. Makita tayo reta iti Ezekiel 18 verse 4 na kunana, sin brought death, and because man sin, the consequence, he must die. So nalawag deta nagapo iti panagbasol ti tao imay ti patay. Ket gaputa ti tao ket nagbasol, he must die. Masapul na matay iso na. In Genesis 2:17, in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Imbiling ti Diyos kadadang ken Eva nga mangan kayo, mabalin nyo nga mangan kadagiti amin nga bunga iti kanyo iti munungan. Malaksid iti dayjay maysa nga kayo nga iso ti kayo ti kinaimbag. Ken kinadakes iti apaman nga mangan kayo ijay, matay kayo. Adi bumurong ko na iti Ilocano translation. Matay kayo. Adi bumurong. Matay kayo sigurado. Yan. God has always required blood, a symbolical death, as payment for sin. It required when kasapulan ti dara nga kas kadaadan kini Eva nga idi nagbasol daadan kini Eva ija biniyungan nalukatan ti matada ket anya iti nakita da nga isuda ket lamo-lamo da tinaramad iti Dios, tinaramid iti Dios nangala isuna iti skin, coat of skin. Wenno kudil iti animal na iso nga pinagbalin na nga badon daadan kini Eva. Kasano nga maalam di jay kudil iti animal no saan mo nga patayin. So iti panangisakripisyon di jay nga animal iti kudil na tapno ibadon daadan kini Eva in sacrifice na tidara na. Nagsayasay tidara di jay nga animal ken tibiyag na tapno isacrifice na ti kudil na taiso tagbalin nga badon daadan kini Eva. Iti offering ni Abel pakaistoryahan da Abel kini Cain nga agkabsat. Abel's offering was accepted because it contained blood. Ni Abel iso di jay hunter o ng manganok. Simple animal iti ano pan na. Iti animal iso iti nangalaan na iti indaton na. Cain's offering was rejected because it did not have blood. Ni Cain may sa nga farmer, magnalon, agmulmula kadagiti na tayo. Ket ijay magmulmula na isu iti nangalaan na iti offering na. Ngem, iti pakaistoryahan na dagiti nga kabsat. DJ offering ni Abel
na pinuuran da na animal isu iti inakseptar ni Apo Dios. Dijay offering ni Cain nga pinuuran da nga natin saan nga inakseptar ni Apo Dios. Timay sa nga rason dito'y kakabsat. Dijay offering ni Abel at dadara na. Dijay offering ni Cain awan dara na. Iti Leviticus 17 verse 11. For the life of the flesh is in the blood. Yeah. Tibiyag, dahito nga lasag, kat adda iti dara. And I have given it to you upon the altar to make an atonement for your souls. So, babayon iti dara. Adda nga maaton tayo. Kiniapon Diyos. Adda nga makikapya tayo. Makilinya tayo. Kiniapon Diyos. Tayo no awan no saan tayo nga saan nga daytoy nga dara adayo. Adayo tayo unayin kiniapon Diyos. Nughaan nga gapo iti daytoy nga dara. Iso nga importante ti dara kakabsat. Tas ano? Ti kina kumplito na daytoy nga forgiveness. Naan-anay kadi daytoy nga forgiveness all sins. When Jesus forgive sin, He forgive all of it. Not 1/4, not 1/2, not 1/5. Nudikot amin. Pakawanin na amin nga basol nga maikumpisal kanya na. In Luke 7:47, "Wherefore I say unto thee, her sins which are many are forgiven." Dayjay basol, ti babae nga napan ng bukbuk iti saka na iti bangbang lusa na pinunpunasan kadag iti buok na kunana ditoy, "Wherefore I say unto thee, her sins which are many." Adu ti basol na dating babae. Her sins which are many are forgiven. Napakawan. Uray mo kasano, ti kaaduna. It is Psalm 103 verse 3, "Who forgiveth all thine iniquities." Amin. So awan, iti mabati nga uray basit lang. Manasol, no dikot mapakawan amin na gitoy, madalusan, tapno makaunag iti langit. It is Psalm 31, 1 and 2, "The Lord forgives the transgressions, sin, iniquity, everything are all forgiven." So, naglawag dahil kakabsat. Nga amin nagitoy na nga transgression, pagbasbasulan tayo, amin nagitoy nga kinakilo tayo, all forgiven. Kuna na ito dahil nga versikulo iti Salmo. Ora iti Colossians 2 verse 13, "Having forgiven you all trespasses." Pinakawan ba kayo amin? Kadag iti amin nga naglablab singan nyo. Ayan. Daytoy ti maysa na importante unay nga punto. If one sin remain unforgiven, that individual could not go to heaven. Uray may salaing nga basol, uray may sa nga basit laing nga basol, nga di ko na tayo nga minimal or negligible nga basol. Kung kanya po Diyos no basol ti pagtutuntungan awan ti negligible, parihas di basit kandaktil nga basol kanya na, parihas nga rugi. Iso nga masapol nga madalusan tayo, masapol nga dumawat tayo iti pamakawan tanusan, they would be forced to spend eternity in hell. No at dati oray may sa nga basol nga saan nga napakawan. Iso nga, idawat tayo, ipakawan tayo, ti amin nga basol tayo. Aduda, dagiti saan tayo nga napupuutan, aduda, dagiti saan tayo nga amo, saan tayo nga napakpakadaan, nga naaramid, nga uray dagiti balbalikas tayo, pinanpanunot tayo, dagiti binibuya tayo,
Amin na gito. Nga, kung natay pa'y nga okay lang, maminsan mo, basit lang mo, pagbiit lang mo't yun nakita. Yung na gito'y, basol lata, iti sanwanan ti Diyos. Malagip yung, nagiging anak ni Noah, nalipapat mo, sino nagiging. Yung ada, iti anak ni Noah, nga nakita da, ti amada nga nakalabos. Apanda inulisan ni amada nga nakalabos, gaputa saan da nga kayat, tamo da nga basol, nga makita da ti amada nga nakalabo-labo, tinaramid da, nagtalikod da sa da nagpaatras, nga napan ng ules kini amada. Paatras ti inkastada nga napan, tapno saan da nga makita. Di itsuran ti amada, gaputa amuda, nga day takot pagbasulan da. So nakita yung riyan kakabsan? Amada nga mismo. Tinakalamo na mo. Ngayon, kasjay lata nga rinispeto da, saan da nga kayat nga kitaon, ti kinalamo-lamo na, nagtalikod da nga napan ng ules kenkwana. Ito Revelation 21 verse 27, and there shall be in no wise enter into it anything that defile it. Amin na narugitan. Uray basit tirugit na saan nga makaunag ijay. One sin can contaminate you in heaven forever. Mabalin na nga i-contaminate ti langit. Ti uray basi-basit nga basol nga makaunag ijay. Iso nga saan nga mabalin, nga umunag, ti uray basit nga basol, uray nagijay kuna tayo nga negligible nga basol, saan nga mabalin. One sin brought death to all men. Uray basit nga basol, iraman na ti sangalubungan nga dadailan. Sagrado ti langit, na santon, saan nga makaunag ti basol ijay. We need forgiveness. Kasapulan tayo ti mapakawan. Anya iti condition na daytoy nga forgiveness. Iti condition ti forgiveness, umuna di jay naadal tayo idi na minsan, idi na pan Sabado na isu iti repentance. Repentance iti Acts 5:31 to give repentance to Israel and forgiveness of sins. Isu iti umuna-unay iti panagbabawi. Repentance comes before forgiveness. Repentance is turning from sin unto God. Dayta, kaabsat. Di repentance kat isu di jay panang talikod iti basol tapno ni Apo Diyos iti padayawan. Ni Apo Diyos iti pagserbiyan. Kat saanin nasublian dagijay nga basol nga inararamin. Digta, ti kayat na nga sawan iti repentance. Iji Acts 2:38, then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Christ for the remission of sin. Agbabawi kayo. Kuna ni Peter. Agpabawi kayo kat agpabautisar kayo. Babawin kay ni Jesus, itinaga ni Jesus. Tapno mapakawan ti basol niya. So dayta, kakabsat, ti umuna nga condition ti forgiveness, repentance. Nakas na, di dyan bagat tatay na adal tayo din na minsan na Domingo, di dyan prodigal son. Nga di dyan na prodigal son, hindi na ameris na pinagbasulan na nagbabawi. Pinanpanunot na kat nagbababawi iso na. Di dyan na pa nagbabawi na inaksyonan na. Nagsubli kini amana kat dimawat ti pamakawan. Kasta ti kayat ti Diyos na aramidan tayo babaen iti daytoy nga repentance. May ikadwa condition to forgiveness kat isu daytoy pamati. Faith. Iti Luke 7:50, thy faith has saved thee. So babaen iti pamati na isalakan iso na.
Repentance lead to faith and forgiveness. Umay, iti pamati kada tayo. Umay, iti pannakapakawan kada tayo. No naimpuswan iti panagbabawi. No pudpudno iti panagbabawi. Timay katlo nga condition ket isuda ito'y confession. The confession iti 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from our all unrighteousness. Mapagtalkan ti Diyos nga mamakawan, mangpakawan kadagiti amin nga nagbasulan tayo, mangbalos kada tayo kadagiti amin nga kinakilo. No, agkumpisar tayo. No, ikumpisar tayo, ti basol tayo kankwana, ket agbabawi tayo. Iti Salmo 32 verse 5, I acknowledge my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid. I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgivest the iniquity of my sin. Ni-ari David daytoy agsasao kakabsat. Ibagbaga na ditoy nga bigbigak ti panagbasol ko, bigbigak na siya managbasol at ket ikumpisar ko dagiti amin nga nagbasolat. Pakawanindak kadagiti amin nga naglablab singak, amin nga basbasol ko. Ni Ari David daytoy kakabsat, may sa isuna nga ari, may sa isuna kadagiti mabigbigbig na natanok nga ari at that time. And yet, nagpakumbaba isuna. Inamin na iti sangwanan ti Dios nga isuna ket managbasol. So kasta kakabsa, ti kasapulang nga aramidin tayo tapno umay iti forgiveness. Ti may kapat nga condition kakabsat ket forgive others. Kasanuda ka nga pakawanin ni Apo Diyos no saan mo nga pakawanin mo't iti daduma. Pakawanin isuda. In Matthew 6:15, but if you forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Naglawag, dayta kakabsat. Nga saan mo nga pakawanin, nagiti nagbasulan tita tao kanyam, kasano nga pakawanin da kamot ti Diyos Ama. So, saan tayo nga ibaga nga marigat iti mamakawan? Mamakawan tayo. Tayo saan ka nga mamakawan, DJ, burden of guilt, sikati pagdasalan na. Uray saan nga sika iti kembasol, kasapulan na ta nga mamakawan ka. I-express mo lang ta iti forgiveness mo. Let us remember the exhortation of Ephesians 4:32. And ye be kind to one another and tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. So ayan, agpipinakawan ken agpipinasinsya tayo. Kanana tani Jesus pinakawan na kayo babaen ken Kristo. How often? Anya iti frequency na when mo kasano? Maminano tayo nga mamakawan. How often as we sin and confess our sins, the blood of Christ is available to forgive us. If we meet the condition as set forth above, repentance involves forsaking the sin and promised by God's strength not to repeat. Ayan. Masapol nga naimbabawi tayo daytoy nagbasulan tayo saan tayo nga uliton. How often should we forgive someone who sins against us? Sumbatan dayta iti Biblia, iti Matthew 18 verse 21 to 35. Na kunana,
Saan lang naman 7? But 70 times 7. So, 70 times 7, that is 490. Kahit nga basawon namin 490 nga pakawanan ti tao. Di ika 491 anong nga pakawanan? No. Ibaga na nito yung kakabsat nga tuloy-tuloy. Mamakawan tayo lata. Pati Diyos, pinakawan na tayo. Katimaoni lang sa kita ito yung tayo conclusion. Di conclusion tayo dito nga adal tayo. Ada iti talo nga conclusion tayo ito nga ni Apo Diyos mismo iso iti nang isurat. Tiyo mo na kat ba ito 10 commandments iti Exodus 20. Lintog ti Diyos dito nga iso nga agbaling kuma nga pasok iti behavior ti tao. Dahito 10 commandments. May kadwa iti Daniel 5:27, thou art weighed in the balances and thou art found wanting. Nakilo tayo. Nakilo tayo kat nakita na adati imbalances na. Ada iti nagbasulan tayo. Kaskunana iti Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Amin tayo nagbasol, amin tayo nagkurang tayo iti dayag iti Dios. Isu nga kasapulan iti pamakawan. We need to ask forgiveness. Iti may katlo kakabsat ket daytoy John chapter 8 verse 1 to 11 nga idi nakot indi up ti maysa nga babae nga agbasbasol tinilew dagiti tattao ket inpanda iti publiko ket kunada tilintog iti Israel at that time ket uburin da wenno barsakin da ti tao unggana nga matay. Nakita ni Jesus dahil kakabsat ket binmalaet ko na aguray kayo. Siya sino man kada kayo ti awan basol na iso iti umuna nga mang barsak. Ket dagiti tattao saggaysada nga pimanaw. Wen na miris dagiti tattao nga uray isuda mangagbasol da. Uray isuda adda basol da. Ket ni Jesus nagdumog, nagtugaw ket indumog na, nagsurat iti tapok, iti daga. Awan ti makamo no sinutin no anya ti insurat na iti DJ nga oras kakabsat. Kanyak nga biyang. Kanyak nga may sa nga mga adal. Ti insurat na ijay ket forgiven. Taga po ijay panagbasol ijay babae isuga po na nga patayin na kuma. Babaeng iti panangbarsak dating kwa na. Nga nakibiyang ni Jesus nga iso din ang kunaan na sinuti ang basol na iso iti umuna nga mangibarsak iti umuna nga bato. Ngayon lagi ito tao nagpapanaw na. Titima na iti daytoy nga teksto ket forgiven. Iso nga napakawan dayjay nga babae. Daytoy kakabsat ti kalap kasapulan ti amin nga tattao iti sangalubungan. Ti mapakawan. Kas ano tay nga mapakawan isu dayta ti gapuna no apay nga imay ni Jesus. No apay nga nailang sa isa ijay cross tapno ti dara na agsayasay para iti panakapakawan iti basbasol ti sangalubungan. Kasapulan tayo ni Jesus kakabsat. Tapno babaen kenkwana makadanon tayo ijay langit. Ala,
kabsat dito nga patungga iti ad-adal tayo ket sapay ko na tan nakaipayak manen iti maysa nga adal kada kayo. Ket no addaman dagiti question nyo mabalin nyo latang ituruat dagita nga sa Studio iti daytoy nga station ket mabalin nga sumbatak to uno sumbatan to dagiti dadduma na umay ditoy no makita da dagiti nga sa Studio. Ket sakbay ngayon tayo agsisina kakabsat isura tayo daytoy iti maysa nga kararan. Diyos mi nalingitan nagyamang kami manan creating opportunity nga impay mo tapno hapon kami adalin dagitoy da nga sasaon nga kayat mo nga aramiden dagiti anak mo iti sangalupungan. Salamat iti daytoy nga topiko nga forgiveness. Ket Lord, i-bless mo titunggal may sa kada kami dagiti amin nga nagdengeg kenda dagiti amin nga makadengeg ugad. Tapo umay kadi kadakwada iti pannakalawlawag. Ket iti pannakalawlawag da adda kadi nga maamiris da nga kasapulan da sika. Kas Dios ken mangisalakan da. Kasapulan da sika tapno mapakawan iti basbasol da ket ala sikalata ti ang trabaho kadagiti tunggal maysa nga kararwa nga nagdengeg iti daytoy nga adal ken dagiti dadumapay nga kayat mo nga maisalakan tapno apo adda nga bigbigin da ka kas Dios ken mangisalakan da. Bendisyonan itunggal maysa kadagitoy sa dinguman ti ayanda putiktaram latay suda amin kami ore daytoy nga radio station putiktaram iti daytoy nga dagitoy da nga kalamidad nang runa kadagitoy nga panagtutudo ken dagitoy nga panag lightning ken kimak. Aywanam Lord tapno apo ang tultuloy daytoy nga programa dagiti dadumapay nga programa nga makaitud iti nimbag information iti community ken iti dadumapay. Ket Lord sikalata ti mangitalkan mi iti daytoy gaputa sika ti Dios ti talna ken kapyaken patsyenmi nga iti amin nga banag adda iti soberanyam. Katala madayaw ka in Jesus name. Amen ken amen. Ala at pakadan da ti kabsat iti tangatan ni Brother Eugene Bangsoy. God bless.